Керестурци з кошеньом жита на слабших парцелох того року почали ище пияток, 24. юния. Урожай досц добри, цо указує же на добрих буду ище лєпши. Тлачидба жита почала ище пияток, але тельо, будземе гвариц, дзе були слабши жеми, да повем, у дєпох. Соботу и нєдзелю то уж почало озбильнєйше, медзитим диждж хтори пришол вчера, односно пондзелок, тераз то одцагнє може буц два-три днї, так же рахуєме же знова дагдзе на штварток знова почнє озбильнєйша косидба. Яки диждж паднул, кельо литри? Кадзи як, але думам же коло 30 литри по квадратним метеру. Але гварим, заш лєм завиши кадзи, на хторим потезу. Медзитим, диждж нє тельо проблематични бул, кельо бул витор. Значи, буря хтора пришла, поваляла жита, жита хтори були моцнєйши, були поваляни, медзитим, тераз су ище баржей, кукурицу досц є шкоди у слунечнїку. У паприґи увидзиме, але шицко ше увидзи, можда за два-три днї ше точно будзе видзиц же яка шкода направена од тей бурї. Єдини проблем и надалєй нїзка откупна цена жита, хтора ше руша од 15 по 16 динари, цо парастом нїяк нє одвитує, а висша цена ше анї нє нагадує, так же тоти цо го предаю такой, нє буду бановац.